Hello, family members aro viewers, moi laga channel ke welcome kuri ase. Aji toh village life la khobor loi na ahi ase. Bosti manu khan kineka thaki aro ajikali ki kure, etu khan dikhai dibo. Aro khushi pa laga ekta, aro khushi napa laga kotha ekta moi janai dibo. Etu khushi pa toh ki ase koile toh, bosti manu khan ke, farmers khan ke modot kura Modi para kisan poisa di, 1 saal te 6000 eneka di kena farmers khan konoba khushi pai kena etu loi kena kheti kura aro etu loi kena hajira bisari kena nohoile etu khai kena kheti kuri kena khai. Nagaland government ke khushi pa toh kiman jun ke beneficiary di kena, kiman jun beneficiary thaki etu khan ke poisa etu register kuri na beneficiary hoi kena kiman ke modot kure, Nagaland government aro BJP government ke khushi pa etu janai di ase. Especially Prime Minister Modi ke khushi pa etu janai di ase. Aro khushi napa toh bosti manu khan koi dibi ena koa para moi etu message tu di ase. Kile kisan poisa toh 20% ke pai ase. Farmers toh 70% farmers thake. Aro moi laga area, moi laga tribe ke toh 90% toh farmers ase. Hoile bi 20% ke etu kisan la, kisan beneficiary eneka ase. Etu para Nagaland government aro BJP government aro Modi, Prime Minister Sir Modi ji, apna khan farmers khan ke morom kuri na kineka aro bi kisan toh dibo, etu khan morom para farmers khan ke etia bi kineka beneficiary addition kina kuribo, etu laga kuri dibi koina koa para etu Nagaland government ke aro BJP government ke etu bi khobor di ase. Sai sabi, public khan, farmers khan kineka kheti kuri na khai. Etu notun notun kheti ase. Ajikali dhan dhari na ase. Ekdam area eneka kheti tu kuri na khai ase. Etu tu ekta side te moi dikhai di ase. Sai sabi, moi la background te kineka ase, etu khan sob sabi. Kheti tu enai kuri na khai ase. Moi la bosti te 95% kheti kuri na khai. Etu para morom kuribi farmers khan ke, etia bi kisan manu khan koi aro viral koi na news ke die aro bi addition kuri dibo, new addition beneficiary aro konoba koi 4000, 4000 koina saal te 12,000 dibo ena koi hoile bi etia last ba ke toh eneka nohoi. Etu karne government para kineka beneficiary ke aro poisa toh thari dibo. Etu karne apna khan opor te ase, increase kurina dibole kosis kuribo koina janai di ase. Sai thakibi video ke moi la last tak sabi, sob dikhai dibo. Etu kheti ghor ase, sai sabi. Cho, kheti tu eneka kuri de. Ekdam area area te kheti kuri na khai. Sai sabi. Etu jhum cultivation ena kure. Nagaland te 70% toh farmers ase. Etu kheti kuri na khai aro moi la bosti te toh 95% kheti kura manu he ase. Cho, eneka ase. Etu ki ase koile toh, etu jaga te morcha chili thali na ase. So, olop olai olai na ase. Aro mokai, cho, mokai toh olaise. So, kheti ena kure, etu kheti te mokai bi thalibo, dhan bi thalibo, aro morcha kisim kisim eneka kheti kure, aro kheti te ena lagai na khai. Sai sabi, kheti ghor tu eneka bonai. Cho. Eneka ase de. Cho. Cho, rasta tu eneka bonai. Cho. Kheti. Kheti eneka kuri de. Kiman dangor ase. Sabi, utu side toh kuni dhan thali na ase. Cho. Utu side toh kuni dhan thala laga jaka ase. Last year laga ase etu. Kuni dhan bi thik pra ola nai. Etu tu notun kheti, etu sar kura la. Farmers khan mon dukh kura toh pani gira nai koile toh etu dhan na urabo. Etu karne ekdam mon dukh kurina ase. So, kheti ena kurile bi ketiaba toh pani season te pani nagire. Etu karne ekdam dhan bhal napai na bishi dukh pai. Kheti kurina loss khai na bi ase. Last year bi ena loss khaise. Dhan thik naolai na. Cho, kheti ena kure hoile bi farmers khan ekdam mon dukh kuri ase de. Etu pani gira nai koile toh dhan toh naolabo. Etu mati khali khali ena hoi jabole ase. Cho, last tak moi la channel ke kiman jun sai ase, sob ke khushi pa janai di ase. Aro next video ke log kuribo. Sob manu para subscribe nakurina thakise koile toh kurina thakibi. Notun video aro bi loina ahibo koine etu janai di ase. Thank you for watching my video. God bless you all.